Lek oy vo'oxuk chi'iltak li tsoboloxuk li' ta Europa xkaltik, bueno, xkuxet ko'ntonkutik ta sventa jech k'u cha'al chak'elik, k'u x'elan chak'ik uts'intaeletik ti ajvalile. Ja' yu'un vu'unkutike li oyunkutik li' chi lo'ilaj tal ta Acteal, ta ch'ul balamil ti bu ichamik ti kuts' kalaltik ta yabilal 97. Ja' yu'un li vu'une ja' jbi Victorio Santis, oyun ta sventa abtelunkutik ta sventa mesa directiva ta yu'un sventa AVEJA. Li oyunkutik ta sk'elel batel vokolkutik li' ta sventa ti Acteal k'usi ech' ta pasel ta 97. Bueno, jech k'u cha'al vu'une ja' kabtel vicepresidente sventa organización Sociedad Civil Las Abejas li' ta Acteal. Y jech k'u cha'al ya'al ti vu'unkutike, bueno, oyunkutik ta sa'el jun lekilal sventa ta jk'ankutik jun o'ntonal ti uts'intael chak' ti ajvalil k'elojkutik li' ta estado de Chiapas xchuk' ta México. Yu'un ja' jun sk'elubil ti mu'yuk ta yo'nton li boch'o bats'i vinik antsetike. Yakal ta sk'an ta xuts'intaik, sk'an ta snet'ik lok'el ta yosil ta sbanamilik. Ja' yu'un kilkutik vu'unkutik k'alaluk y lik ti tsoblej ku'unkutik li' ta 1992. Yu'un laj jtakutik ta k'elel ti mu'yuk ich'bil ta venta ti bats'i vinik antsetike. Yu'un xu' ta xuts'intaik, xu' ta stik'ik ta chukel, xu' ta smilik y xu' ta snutsik lok'el ta yosil sbanamilik. Ja' yu'un laj kilkutik k'usitik k'otan ta pasel. Oy boch'otik ochik ta chukel ku'unkutik. Oy i'ech' ti boch'otik la sk'elik batel ti k'usitik oy li' ta yosilal ti Chiapa. Jeluik ta kosilkutik, pero mu'yuk permiso ku'unkutik, mu'yuk boch'o laj yak' ka'ykutik me xu' ta xjeluik ti k'usi la spasike. Pero boch'o ta smantal ti jech la spase ja' ti ajvalil Carlos Salinas. Jech yu'un ja' la spasik jun chapal k'op xchi'uk li yantik ajvaliletik ta yantik país. Ja' yu'un jech elan la sk'elik ti xu' ta x'ochik tal ta stsatsal yo'ntonik. Pero mu'yuk chapal k'op oyunkutik vu'unkutik ti me'onunkutike. Ja' yu'un laj jtsob jbakutik, laj jk'elkutik k'usi stak' ta jpoj ti jkosil jbanamilkutike. Ja' yu'un ta orae oyunkutik ta sts'ikel ti vokole. Mu'yuk chapal k'op oyunkutik k'usi ta spas ti ajvalile. Ja' yu'un skotol k'usitik ta spase chkalkutik ta jamal bu k'alal chk'ot ti yech'al kekutik. Jech yu'un ja' ta jk'ankutik jech k'u cha'al li oyoxuk ek chkak'kutik ana'ik, chkak'kutik ava'yik ti k'usi to sk'an ta jpaskutik batele. Yu'un ek ta jk'ankutik ti ta to xakolta abayik ta spasel batel ti jun abtel k'u cha'al ak'o oyuk cha'ay ti ajvaliletik k'usi ta spasike. Hasta laj jk'elkutik ech' talel o k'uxen lik sk'elel ti vokol yu'un tsop kuts' kalaltik ja' ti zapatistaetike. Jech yu'un laj jk'elkutik ti mu'yuk ta sfavoruk stukik, sino que ta skotol lumalkutik Chiapa ta sk'el y ma'uk no'ox ta Chiapa, ta sjunul México. Ja' yu'un ti vu'unkutike laj jkolta jbakutik ta sk'elel, ta xchapanel ta k'uxi xu' ta xpaj li milbaile. Ja' yu'un ti sociedad civil ja' oyunkutik ta spajesel ti k'ope yo' k'u cha'al mu'yukuk xa milbail. Ja' yu'un ta jk'ankutik jechuk to ta xvinaj ta nom ta noch' ti k'usi kabtelkutik ta jk'an ta jpaskutike, ti xvu'uk ku'unkutik ta yalel ta jamal ta spasel ti jun abtel ti ja' mu'yuk yich'oj milbaile. Kabtelkutike ja' jech k'u cha'al la yal xa li Enrique, ja' ta spojel ti jme'tik balamil ti k'usitik chak'an tal ti ajvalil. Bueno, mu meleluk xa jech k'u cha'al chal ti ajvalile, chich' be ya'yej bayuk ti bats'i vinik antsetik ti k'usi tspase, pero mu meleluk ti jech ta xale. Yu'un mu'yuk chch'unik ti mantaletik jech k'u cha'al oy mantaletik li' ta México, jech k'u cha'al ta ya'yej slo'il no'ox onuxtok, mu'yuk bu ta xich' tunesel, mu'yuk tstunes ti ajvalile. Ja' no'ox ti jech no'ox chal y jech no'ox xtok jech k'u cha'al chak'an tal a li ajvaliltik, chak'an lo'laletik jech k'u cha'al ta ox spas jun a li ciudad rural, pero mu jk'ankutik ti vu'unkutike yu'un ma'uk xtun ku'unkutik jech. Ma'uk jech nopen xka'ikutik ti moj tsobolunkutik, nopen xka'ikutik ti bu oyunkutik ta jujun nakutik, ta xi'abtejkutik ta kosil jbalamilkutik, bu yak'ojbunkutik ti jmoltot yame'kutik yu'un ja' te kuxulunkutik, ja' yu'un mu xk'ot ta ko'ntonkutik ti jech ta xak'bunkutik ta sk'an ta spas jun ciudad rural ti ajvalile. Y xchuk noxtok sk'an sjelbun jts'unubkutik. Chak'ik ja' jts'unkutik a li jech k'u cha'al palma africana, piñón, sk'anik ti ja' xa ta jchonkutik ti skuyike, pero ma'uk jech lo'lael ti jech ta xak'bunkutike yu'un vu'unkutike chikuxikutik ta ixim, ta chenek', ma'uk jve'elkutik ti jech vaye. Sk'anik ta jts'unkutike ja' ta jsabekutik sve'el ti carroetik, ti k'usitik xa chk'atajesik o batel ti vay, ti palma africana, ti piñón, k'usitik cha'i jts'unkutike. Ja' yu'un le' ja' kabtelkutik ta jk'elkutik, pero jech lek xkuxet ko'ntonkutik jech k'u cha'al te li' oyoxuk vo'oxuk ek chakolta abaik ta sk'elel ti jlumaltik, ti balamil xkaltike, ti xkuxet ko'ntonkutik, ja' yu'un li' oyunkutik ko'ol ti kabteltik, ko'ol ti k'usi ta jpojtik ta sventa ti jkuxlejaltike. Ti chapanele ja' yakalunkutik ta sa'el o, mu'yuk bu chlaj ko'onkutik yu'un mu'yuk chapanel ti li' ta Méxicoe. Pero ta jsa'kutik k'u x'elan xu' ta jtakutik o ti xu' chich' a'yel ti ka'yejkutike. Ich'ik chabanel, mu'yuk mu k'uxi xu' xitalkutik xtok ek, pero xkuxet ko'ntonkutik, manchuk me ta nom to ta jk'opan jbatik, pero ven xkuxet ti ko'ntontike. Ja' yu'un ich'ik chabanel ta Vinik Antza, Molmel, buch'utik te tsoboloxuk ti li' ta Europa xkaltik ta sventa chapasik ti tsobbaile.